Seisan yksi mere ääres. Jalas kollaset sandaalit. Valget merevahust sääret. Hyjän elagu skandaalit. Tekste me otsisime võimalikult riigivastaseid või vähemalt siis mingeid keelatuid vaimseid asju väljendavad, mis noh. Vaime väike somnam kõnnib toon pead müüri. Polüfoni esinemiskeeludes siis ilmselt kõik saab algus sellest, et meie esinemismaneer ei vastanud tolle ehk siis nõukogude artisti välja nägemisele ja ka võibolla muusikaliselt oli see liiga kare ja liiga karm.